kuliah. Yo, kalau kuliah tu kan manjamin masa depan, buat yo. Rancak kuliah. Tapi dana urang tu ndak ado, Bang. Ka kama ka kuliah tu nak? Padang. Oh. Yo, bialah Bang, kalau lai pitih Bang saketek ka Bang bantu. Penting ampun kuliah. Untuk masa depan. Niaik lai kuliah. Ayolah, bisuak-bisuak tu magiah Bang, jo bara ado pitih Bang, agiah pitih deh. Makasih, Bang. Yo. Tapi jan lupo Bang nak, jiko pun lah sukses. Yo. Bang beko pun lah tambah sarjana, lupo jo Bang kan, Abang maniko, karajo kuli, kadang kaki barang basa. Iyo, pasti diingek lah. Tu alamat-alamat kuliah tu. Rencana dalam minggu ko, Bang. Oh iyo, Bang ni karajo tu, ado yang lebih dapat karajo kita. Kecil dikit, Bang. Ndak, lai cukuik talanjua, Bang. Lai, lai dikit mah lai tu. Lai ado tambah. Bisuak kan rumah tambah, pasti ampun kuliah, mungkin depan waktu kan. Bang nio, Bang ciek dekat Bang. Yang mana kuliah ini kau pun sukses, kau ja Bang. Janji deh. Iyo. Nah, jan lupo Bang nah. Ndak. Paralu bakawan ampun lah banda. Ndak, bisa lah. Bisa kan? Abang karajo bisa jenal dia. Jadi dalam minggu ko ado pitih Bang, kiro pitih dia. Pokoknyo terus semangat. Jan pikian pitih, pikian tu sekolah pun ajo lah. Yang pitih biar Bang cari yang pokok, batambah gigih Bang karajo makai barang dia. Pagi Bang juo lai, besok siang. Takut, takut, macam lah. Ajar ko ndak? Lah bacewek lo Eli ya. Alah kajo bajawab. Cewek eh duo lo tu. Alah. Awak itam kaliak. Bansai. Alah, bacewek lo tu. Ban, ang putiah lah. Ah, kau ambil ada. Ah, itu je. Apa ni? Dari rezekinya. Auih deh, malawan musuh. Putri, kuliah. Habis semangat ni kuliah, amoy karajo, amoy. Ah, kayak gigih aja minum. Dan. Yo, Pak. Ah, proyek dia, Man. Tadi, Pak, alhamdulillah, proyek awak lancar. Pai mano tu? Karajo. Wah, sedang mambuek ruang WC. Tu anu, yang ruangan yang lain tu lah selesai atau masih anu? Masih dalam pembangunannyo, bro. Oh, iyo, kalau bisa, dalam bulan ko siap yo tu. Tapi kan siap kurang, Pak. Ado kekurangan siap? Yo, ado kurang, kurang awak kabarnyo, Pak RT. Man tu. Yo, pokoknyo kalau ado yang kurang, sabuik je lah, Pak. Iyo, Pak. Cari tambah. Kajo deh, Pak. Hah? Kajo deh. Kajo deh, doa deh. Ayo, Den, nak buat apa kita? Balik model kajo masuk berjalan. Tu, dari balah patuik tu, Mat. Jar! Tuang lu. Hari dia lah malam ko ye. Malam mana lalu kan, cuman lah manjelang malam tibo ko. Iyo, Bang. Nah, iko gaji ang 2 hari jualan kini ko ah. Nah, bisuak tu bisuak lah bikin lo ah. Alhamdulillah, dapek pitih saputiah-putiah. Ah, tu aja nan kini ya. Makasih, Bang. Samo Mak Din, samo wakil anak dah. Bisuak, bisuak karajo lah, Bang. Iyolah. Ni pagi sudah ya, Mak? Jadi, Bang. Abah pulang, Bang. Yo, jadi. Yo, Bang. Ni rajin kerja. Eh, Bang, kama, Bang? Ka pulang ni, Pur, ah. Oh. Pulang karajo tadi. Nyanyi bilang ka mandi pulang ni. Kama, Pur, ko? Ka kadai. Oh, tukang listrik ko. Yo, nak pai malamar tu tadi. Ndak, ndak usah lah, Bang. Ambiak lah, abang bawa gaji di pak, Bang, tadi. Di pak buih, Bang, nah. Ni. Makasih, Bang, ah. Yo, Bang, pulang dulu. Kau nampak ada pacar, Bang? Serius? Bismillah. Makasih yo, Bang. Wah, buak jan sawah ni. Rokok kopi ah. Samo bau ni. Mode ko pajuang apo salamo ko? Pajuang apo? Mancing pitih tu nyo kuliah, kini juang eh. Cuma maambiak aia di pitih macam. Apo pajuang je? Banyak pitih dah, pitih dah, kayu dah, pitih tu nyo kuliah lah. Masa depannyo tajamin. Ah, bau. Bau tu lah. Apo, Sek? Cek baju ah. Sudah. Ah, awak dasar baju, hei. Cek baju ah. Caliak sarawang ni. Ada bayar deh. Tega Putri salamo batahun-tahun, Bang, kuliah, mancing pitih tu kuliah. Yo, mansai balai wanyo kayo. Salamo ni pitih tu kuliah. Sini lah sukses buang ni. Ma karajo ko. Lah 5 bulan nganggur ah. Awak takah yo. Telepon si Sukinem lah di Padang tu. Halo, Sukinem. Dima kini? Baa kaba di Padang tu? Deh, lah mularek deh dia, eh. Ado kini mularek urang, ah. Patang ko proyek den di Bandung maledak. Nan di Lebanon tu pulo proyek den tu. Wakatu nan maledak tu, itu proyek den tu. Kini lah jatuah miskin, ah. Aka lai ko. Kasih ah. Kasih Pak Ijo. Ayo, telepon ko deh. Nah. Pak Ijo, Pak Ijo, ma namo paja ko? Halo, assalamualaikum, bro. Pak Ijo, ah, baa kaba kini ko? Di ma tingga posisi kini? Oh, lah di Bandung. Baa proyek kini? Deh. Yolah, yolah. Samo mularek je diang paling lah. Ah, apo deh? Sia tadi nelpon tu? Si Pak Ijo proyek antara ado kan ado pek kajo sari tu. Ah, kali ko. Itulah, Bang, cari lah kajo. Di ma deh lah siko kajo eh? Pitih ndak ado lai doh untuak buka kadai, kadai je tutuik. Ah, itulah, kan paniang lah. Nak takah tu lah. Pai bang deh. Ini kadai anta lu. Bang, bang. Ado, ah. Tunggu sabanta, Bang. Apo tu? Siko lah, Bang. Oke. Ah. Baliak pajuara surang di siko. Ko pai je, Bang, lah. Alah, lah. Ini ada lowongan kerja ni, ah. Syarat pria umur. Maksimal 100 ya, alun mati Bang ni kan. Alun. Tamatan SD, Abang tamat SMK, berarti balabiah ko, bisa ko. Pandai mangituang sampai 100, Abang pandai 1000, berarti bisa ko. Tidak bertato. Lai tu lai Bang stek cubo. Jujur, ragu Bang se. Pas foto 2 meter, antarkan alamat ke FC Sal. Pasti ko FC Sal lah. Alah, langsung ni. Dah, iyo ko ruang kerja siko dah. Iyo dah, cuman kini masih ragu dah, masalah lah banyak dah, kalau masih buka, iyo masalah ya. Ado nomor bos dah siko? Lai dah. Ah, tolong dah telepon ni lah, suai kami. Oh, kami baju siko. Lamo dah ni. Nah, cek, cek, beda. Barusan diak tu dah niang diak tu. Dua diak je dah. Ba ko beda antaro coklat susu ni. Ah, udah kan, gitu dah. Cepat lah, cepat lah. Bos, bos. Di ma, bos? Tok, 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 tok. Oh, ado urang malamar karajo aja, bos. Ah, yo, oke, bos. Berapa? Tadi gua minta aja. Nih, pula lu. Hah? Oi, banyak buak. Ayo bansaik ka konter lah, nak bali konter pitiang 5000 cukuik lah. Wah, keren gaya ini ko. Di ma nyelang baju? Barental. Jam sia barental? Hah? Hei. Angok baun beko. Sia bau. Alah gagah ini baju, di ma barental ko? Sia ko, oi? Eh, bos. Eh, bos, tibo, bos. Lah sia ko? Urang lamar karajo, bos. Nah, lamar karajo. Lamar karajo? Iyo, bos. Tadi gue tu, bos. Mas, salah-salah deh. Iko ka masuak karajo siko, eh? Iyo, bos. Iko karajo dia, ado awak tu lah. Aman, saya ni aja. Dah, orang boleh besar. Kerja meja tu, tu, baca dari keluarga dia aja. Ah, istirahat, bos, ya. Bisa karajo hari apo, hari Senin? Konten ni jadi doh. Yo, ang, oi. Hah? Bisa karajo hari Senin nak? Konten ni buka jadi doh. Senin? Yo. Pulang Senin, nanti tarimo ang. Iyo, ka karajo ang, iyo bana, jan sombong iduik ang tu. Lah takana ang tu, 6 tahun balakang ado bansaik ang jan caci-caci. Lah takana, yo. Ko Putri, yo. Masa depan lah kuliah. Dapek laki-laki ilegal. Ah. Kesan macam mana? Batua ngecek cok awak ko, kalau ado urang mangawan awak dari nol perjuangan. Ko indak, kito sukses lupoan. Kini baa mode ko. Itu kawan gagah urang. Yo bia gagah na bansaik na pitih baa. Udah besar. Ah, Put. Kecek kanak Put isuak deh. Ado urang bajuang Put wakatu ketek dari nol sampai kayo. Ah, lah sukses Put lupo Put samo urang yang mangawan Put tu. Putri, pernah tahu ni, ado izin, ayo izin indak. Bang, ka karajo indak, aden boy, nyo kan cayo aden boy tu. Bos di konter ko. Ka timo je, bali payah sombong bae jadi timo. Lah, istirahat lah, Bos. Wang yo nan iyo karajo, ang. Oh, alah ka pakak je ni. Yo. Yo, yo, ah, yo. Di pulang, pulang baliak dah. Apa? Yo, pulang nang ni. Hah? Pulang nang ni. Mano karajo lo? Di rumah ni, Bang. Pulang ni, pulang. Pulang ni, pulang ni, pulang. Lo. Ayo, ayo. Kau pulang dah lah. Ayolah, ado pulang ni. Senin tibo ni. Hah? Ado pulang rumah, rumah ni, leh. Yo, yo, sini, sini. Lah bansaik, iduik manyombong je tu. Ang jua jam ang tu kalau nak pitih ang. Hah? Ang jua jam ang. Yo, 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 yo.